Mamine, perdu dans mes rêves, je t'ai trouvé. Maintenant je me lève pour te chercher. Tu t'amuses à disparaître et je te perds. Car tout mon être n'est que désert. Des souvenirs sur un bateau, mon avenir tombe à l'eau, me laissant sur la peau qu'un simple fléau. Malheur et bonheur s'affrontent dans mon cœur, richesse et tristesse remplacent ta tendresse. Car de tes simples caresses, ta douceur est tout ce qu'il me reste. De retour pour quelques mots d'amour, c'est avec peine que le temps passe. Il ne s'écoule pas, il se tasse. Tout s'efface et rien ne te remplace. Seule une fois de plus, tout s'efface. Ainsi va la vie, brève à des moments, mais éternelle en sentiments. Ainsi mon esprit retiendra ces instants qu'emporte le vent dans un souffle sans répit. Une pensée perdue dans l'univers et une simple prière, plus d'amour sur terre. De la nature à l'homme, la femme, rien que la somme de nos âmes. Où que je regarde, cet amour nous garde. Pompe à eau, c'était la phrase que tu nous avais donnée. J'active la pompe à eau de mon flux de mots et il en jaillit un océan de vagues amoureuses pour noyer les ténèbres de tristesse. Une cascade bondissante qui enfourche les nuages et s'envole autour du monde. Une bulle au reflet de lumière portée par une fourmi joaillière pour sertir le diadème de la reine. Une fontaine claire pour chanter au pied de la lune bleue. Un horizon infini où les bateaux se perdent et accostent l'île mystérieuse. Une goutte scintillante qui perle au fond de tes yeux. Un nuage d'argent pour éclairer le premier matin du monde. De Brocéliande, il y a souvent de la magie. Clotilde le... Je peux pas parler plus fort. Oh, si, tu vas y arriver. Dans la forêt de Brocéliande, ça va là? Comme quand tu fais du théâtre. Il y a souvent de la magie. Ça c'est bien, j'entends bien. Clotilde le sait et s'y promène. La voici sautillant dans l'allée de Diane. Soudain, au détour d'un chemin, un grand chêne majestueux se pavane à côté d'un puits entouré de lierre. La margelle est garnie de mousse où des escargots sont endormis. Un seau rouillé attend. Attend quoi? Qu'on le descende, il a tellement soif. Clotilde admire cet arbre imposant dont les branches feuillues frémissent sous un doux petit vent. Stupeur! Le long du tronc, 3 tiroirs. Elle tire le premier, des petites marionnettes courent vers le puits. Elles ont soif aussi. Dans le second, des libellules gracieuses se trémoussent. Le dernier tiroir, des papillons agités tournent dans tous les sens. Voici un gant de carré noir et blanc. Un gant pour jouer aux dames, se dit Clotilde. Elle veut l'enfiler, il s'échappe, se pose sur le rebord du tiroir, remue ses doigts. C'est un enchantement de mouvements, de couleurs, de sons par des moineaux en vacances dans la forêt. Clotilde s'endort contre le puits. À son réveil, tout est calme. À sa gauche, une marionnette endormie. À sa droite, un papillon bleu sur un miroir. Elle saisit celui-ci, quelle surprise! Ses yeux sont devenus mauves, ses paupières dorées, sa chevelure blonde et scintillante de diamants, sa robe d'étoiles. Elle se trouve belle, elle cherche le gant magique, rien autour d'elle. C'était son secret. Il avait appartenu à Merlin l'Enchanteur qu'il avait perdu une nuit d'orage dans la forêt de Brocéliande.